Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikira munabi marhite-hite Kristus Yesus tuhatai. Amin. Hamwa kadamang dohot dainang nani haholongat di bagas rangguaran itu hatta dohot diba tupa na baru mula depisian naka pangaratuan dohot puna pasugit dak sudiri pehita bui masih jalangan mertau baru jala sedarioman no perpudi pohon natal ta sugut pada sipun nama lahoma norut corang kaminggu tatu minggu Epifanias di bahini tongma hupasahatami sarinari tuhita selamat tau baru madita saduna. Berita nauli mamorhati hita di minggu padua hon dung tahun baru 2025 imana tersurat di ulaun ni apostel bidu walu ayat 14 rodi 25 songonoma hatana alai dung dibegi akka apostel na di Jerusalem naung di jalo halak Samariai hatani debata disuruh nasida masih Petrus dohok si Yohanes manopot nasida tua manasida ditangyak kemakadongani asa di jalo tod di parbedia aidang dope songgop tod di manang tu ise nasida asal terdiri do nasida di bagasan goar ni Tuhan Yesus. Jadi mangapehotanga ma apostelitu nasida gabe di jalo ma tod di parbedia. Alai dung di ida si Simon akka aposteli mangalehot tod di parbedia marhite sian na mangapehotangan Roma ibana mabuan hepeng tunasida didok ma lehon hamuma huaso sisongoni nang tuau asa majalo tod di parbedia halak nahwa pehot tangakku tu ibana alai didok si Petrus ma madok ibana mago mahorap doho perak mi ai diri puho tartuhor si lehon-lehon di bata marhite-hite hepeng dang parzabar manang partohapo di hataon ai dang nabonar roham maradupun debata ipe pauba maroham sian hazahatummi dungi pangido matutuhani anggiat tarsesa tahi-tahi ni roham ai huida do roham di bagasan pogu napait ni ihotan ni hagiduhon alainin nasi simoni ma mengalusi tangi akon hamu maau tutuhani asaunang songgop tuau nani do munai asa dung di hati dakko jala di hatahon hatan itu hani mula manggo nasida tu Jerusalem laos di baretahon depe barita naulii di torop huta na di luat Samaria ima sahana huriani tu hata di minggu paduahod di tahun 2025 on diberhati jala di bohali de bataro hitaganub asa sudehi taborhat marbarita nauli maka tidakkon barita nauli maka tidakkon
hatani debata. Melulau joro hata satu kinta ganlah manaik Tuhan Yesus tu banua gijang dipopai jala di bawah libara doa kasisian ni madok berhak mahamu bari tahun hamu ma hatani Tuhani mamuka sian Jerusalem sian Galilea sahat tu Samaria sahat rodi ujung ni tanoon opat lingkaran ingana marbarita nauli'i tagan lau manaik Tuhan Yesus tu banua gijang bari tahun hamuma perjolo tu Jerusalem dungi tu Galilea patoluhon tu Samaria paupat tu ujung ni hasyanganon patar mai hamwa kadamang doh dain nang bagian na patuluhon ni na tu Samaria iman wang turpuk na tazahon berarti sahat donang barita nauli itu Samaria inganan ni si Filipus di son marbarita nauli hapeta boto do hamuak kadamang do dainang dangadong hiab be pardomuan ni halak Zahudi dohot halak Samaria ala halak Samaria nga dianggap ondang masuk hitungan ala nunga kawin campur nasida dohot akasibilibigu jai 12 suku na di bagian utara hian iman namar ibu kota tu Samaria dang masuk beod dirajumi hala Israel na di selatan songon bagian ni bangso Israel nunga dirajumi beon bangso nang mate bangso namago jalan naung bahir naso partohak be di harajaun ni debata HP tusido berhat si Filipus tu Samaria nani dok naidang dohop be bagian ni partohap di harajau ni debata di sido inganan ni turpuk natazahon mangula do si Filipus tu Samaria di tahun nasida do hatani debata di pelua do akan marsahid di pelua akan tergugut di paruar sian akan ginonggoman ni sibulis gabedoho manasida makka porseai Tuhan Yesus Kristus si palua nasida alai adong permasalahan ternyata nang penang persea nasida jala ternyata nang penang terdidi nasida alai hok do anggo pangalaho nalilingi hok do pe anggo pangalaho narubii baju do naung persea jala terdidi alai anggo pangalaho ternyata hok dope pangalaho nazului pangalaho hasipilibiguni pangalaho narubii ommanata dok Kristen casing Kristen sampul Kristen bungkus tetapi bagian dalamnya
hati nuraninya, segenap perilakunya belum menjadi Kristen. Hamu kadang dainang ternyata sada sian nasida ima namargowar si Simon sahalak persibalik mata manang sahalak tukang sihir di hati Indonesia umura mera atusat tahun datubulum maraguarnyon molo dihita molo dihutatta di bona pasugit nunga Kriste beibana nunga persea beibana nunga terdidi beibana alai hoddo anggulaun hadatuoni diulaun dang magoi yakid doau hita nang di kota pe bodo masaon di tonga-tonga ningolutta nunga tong persea hita marhuria do hita martuhat do hita terdiri do hita alayang gua pangalaho narubii tu pas saya dong depe lohot tu bagasar rohat tabi sada siani hero di do akan tua-tua di guari mei dosa hasian misalnya mulong sada ama muruk tu natai unak say minum ho bapain na aldorak so hutad daw ngau parjolu huhaso malhon na minumon ima dosa hasian dang boy lokang nang pe naung Kristen ibana hamu akadamang doho dainang tauzi jo satokin membuka buku deta nomor 517 ayat 2 bisa juga ditampilkan oleh media buku ND 517 ayat 2. Unang ako berekam buka be bibilla ibu do bibilla imagine ni namar live streaming ona te siadong ko memang usul mado amang undak pola ibabe tampil kabe asa sudah hai mabuan bibel dinna HP tikki so mengudon itu haro bang tuhoron yargai jadi tong matabuan bibil tayak kabanginang tong mamuseta pakai dohot media nadong di hita rapta jaha majolo ayat 2 on anop petai dehon tulu ia terdiri do nasida ringgas mar minggu be marupa hadaulaton nasida sasudi alai tung dao rohana daksai dosanain Tuhanna dang digolom nang pakkokop nai mamajolo organ daun ngatu dia lau per organ ni nang lado tu luar anggo hamu maus mapai ngotok ko hamu dang holan na bermain organ hamu do berminggu ade sudah pemusik tetap standby di tempat semua pelayan musik itu bukan hanya sekedar pemain musik, tapi juga adalah beribadah bersama-sama. Terdiri donasida ringgas mar minggu B. Marupa hadaulatun nasida sasudi. Bagak-bagak hadaulatun na. Alai tung daudo rohana dang sai dusanai hoddo dipelihara Tuhanna dang digolom nang pakokok mai hira mirip tu somma
rumang di pangalahon ni halak Kristen na perzulo na di Samarion. Terdiri na sida, porsero na sida. Alay song si Simonon, hadatuon tetap berjalan. Ilmu sihir tetap dipelihara. Sambil Kristen, sambil mengaku percaya kepada Tuhan, tapi tetap sambil memelihara ilmu-ilmu hitam, perdukunan dan lain-lain. Tahu jima jola manget dehon ayat 2. Tardidi donasida ringkas marmin murid marhuka hadaulato nasida sasudi alai tundau rohana dan saya dosa nai Tuhan nadang digolong nang papok nai. Ima perjolo berhak tuita di minggu paduahon tahun nai baruon marbarita nauli tuita dohot tudongan asa meludung terdidi jala persea di bagasa Tuhani ikon sisiba nanga kapangalahon narubi sian hita salukna jalai madalata marbarita nauli makatidakon goar ni Tuhani sudehi tadi jode batado di minggu padua honon gabe akka parbarita nauli gabe akka namangkatidakon goar ni Tuhani marhite-hite parangeta, marhite-hite pekerjaata, marhite-hite profesita. Songon ni dok ni Martin Lutheri hamwak kadamang doh dainang. Karejo tai inganata marhobasi ido mimbar di Hitaganup marsada-sada. Kalau bapak bekerja sebagai polisi, mimbarmu bekerja sebagai polisi. Kalau pekerjaan bapak ibu sebagai jaksa, pekerjaan itu mimbarmu adalah melakukan tugas sebagai jaksa dengan sebaik-baiknya. Ido mimbar di hita, mimbar di hami memang omma ingan perjamita onon. Alai dok Martin Lutheri rumah tangga tai ulau tai pekerjaan tai do anggo mimbar di Hitaganup marujahat tu akka ulau tabe imadalata marbarita nauli jaidangi kon polai kol berhat tapi sudah hitarak berhat tu rupat dangi kosa sudah hita hape berhak tu samosir dangi kosa sudah hita berhak tu Afrika alai di dia hita maringan di dia hita mian di dia hita mangula taulahon sadenggan-denggan na ganup ulau tai ima mimbarta marbarita nauli jala pada ohon songo pangalahon si Simonon nang toktong terdidi jala persea alai say toktonggo diopaupa sahikna nguluna perzulu molo dipeluai banai siang nguluna imadalanna marbarita nauli paduahon hamuak kadamang dohok dainang dung ro si Petrus dohok si Yohanes manga pehotangan tuhalak Samaria goktod di perbedia manasida tada halongangan alai horoa di parrohaon si Simonodo luar biasa
pasu-pasu di debata marhite si Petrus doho si Yohanes na mangaleho to di perbediai natuk mangaleho nakatadda hagogoon akatadda muzizat doho akana singay gabi tergoda may mana madok tu si Petrus doho tu si Yohanes nyon hepeng diho lehom matuau tong huasoi asa boyaw mga pehotangat tu zolma dungi do manasida dapotan tod di par badia hamuak kadamang do dainang Simon dison sada prototipe nama makkehepeng nga nang mangatur sudi akka donganna si Simon disosada prototipe ni hazol maon na yang membuat sangap tu dirina marhite-hite na mangalehon suguk mangalehon si lehon-lehon manuruk tabotol pelabatan ni si lehon-lehon manuruk ko nate ima si lehon-lehon tempel alay adong pesan dibalik ngi salam tempeli ini tipe Simon nang manuhor si lehon-lehon ni debata marhite-hite hepenga nang ngaturon na dohotod di perbediai marhite-hite hepenga nang tuhoron na si lehon-lehon ni debata marhite-hite hepenga nadong di ibana. Ini satu bahaya besar di tengah-tengah gereja yang mau memberikan uangnya tetapi dengan pesan sponsor dalam kehidupan bergereja. Au pehado walami ditiki baru praktek kau di sadahuria warna Pamela. Adong gopar Pamela ison gunung tibing tinggi perkebunan mon akka manginang. Jadi gudang gotong di sona kastaf akka kepala bagian. Nungihe ada walami si amang majo jami tahu kamu adnoda jala songono majo wek kamu isini jami tamuna. Dungi doh ma ipasaha salam tempelon. Apalagi baru-baru praktek kau tiket tong abiharan no pungdoli norhakui bagasan. Alai mo logabe masaron non khotbah pesanan, ya khotbah pesanan magwarnyon. HP mungkin nadonggo mohok mirohana memereng beberapa orang di huriaon, jalai majamita honoton ini sangat berbahaya. Hamu kadamang doh dainang mauliate mari Tuhan mulai pasu-pasu jaho bahita marhite-hite akasi humisi nauli gabe na niula sinur na pinahan dakupnya kapangkat nauli doh nadinggan di tonga-tonga ningoluta si ganupari alai di minggu padua tahun baru 2025 dipaingot orang yang diberkati Tuhan dengan uangmu pakailah dengan sebaik-baiknya. Jangan sampai engkau arogan dengan uangmu. Jangan sampai engkau ingin mengatur orang dengan uangmu. Tetapi berilah itu persembahanmu kepada Tuhan demi kemuliaan Tuhan, demi sukacita bagi banyak orang. Dipodani Raja Salomo bidutulu ayat sia didok pasangap madebata marhite-hite artam pasangap madebata marhite-hite hamoraumu asagai bimarulupulup roham nang rohani dongammu marhite-hite akasinadongan arta hamoraon na pinasaha ni debata tuhita. Hamuak kadamang doh dainang
Para motivator sering mengatakan uang itu bukan segalanya. Meskipun segalanya butuh uang. Tapi uang bukan segalanya. Ai akan atino pada tongi atik perikop. Alai suatu nggak betadokon dosa do hepengon. Alai dia kana somamake do dengan di sada Timotius 6 ayat 10 boydui gabe urak ni nasa hazahat. Alai melotapake do sada dengan namar sangak matuhata. Marudupulup jala marlas ni roha manang hita. Engkau garis-garis yang cantik, berbahagialah engkau kalau kau memiliki pacar, tapi tidak segalanya kau ukur pacarmu dengan uangnya. Kalau dompetnya tebal, I love you. Kalau dompetnya kering, please deh. Ada uang abang sayang, tidak ada uang abang melayang. Dilengkapi melayang, abang kutendang. Sotu ngalani hepeng perham letom mutu sada bawa. Tupa marsogo gabe direktur utama may bawa nani hasogo homi. Gabe meila maho. Dohona mo matubana. Aku cinta padamu bang imu. Hape ngarok kamlek na luang mau. Ya, tidak mengukur segala sesuatu dengan uang. Hamyaka pengulope memang tonggo kritik Tuhan tongon. Oleh Tuhan ni madang-adong pula siak kami naon menaola mangido-ido Tuhan mu ke. Mulu adong nakibitula dorai. Alay memang dihuta huingot do songonon tiki suarong do listrik di botok kenat no adong center mula melepel-lep centeron ya tu siak kanak boro do nang melepel-lepon rakur rupani ya mulai kehilangan cahayanya dungi Roma amata natutuai buat joli permihin uang logam. Lalu ditempelkanlah uang logam ini di belakang senter itu. Gabe cas mamusay manatong. Jarong matikis ada dana pah. Kok tahu juga senter ini dia bercahaya setelah diberikan uang inarupane. Gabe cas may mana dung masuk hepengi. Habi pangula pe memang serong gotong sada sunguniate. Gabe cas pelayanan adung ro hebengi alayang go di huriat tahun unang masongoni daw may san hita nagsolani hok do hita masih holongan di bagasan ng gowarni tuhata di ba ini martua makadamang do day nang napinasupasu ni Jehovah akka pasu-pasu marhite-hite silihon-lohon na alay marhite turpuk di minggu padua hosa darion di paingo debatahita sa tapakke saluhu nai bain hasangapon ni debata ikomarsiazar hita so si Simonon so tunggabe doho ibana makilala tartuhorna pasu-pasu silihon-lehon ni debata marhite-hite si humisik na pinasahan. Patuluhon jala perpudi di paingot si Petrus maibana di picang si Petrus maibana dok di ayat 20 tu si Simon songonon mago maho rap dohot perakmi mago maho rap dohot perakmi ay diripuho tartuhor si lehon-lehon ni debata. Sadahasadaw dohoti di ayat 24 sikap ni si Simon behaman. Ido ibana tangiakon hamu ma'au tutuhani. Asaunang songgop tuauna nidok munai.
oleh bana paubahon sakapna naung salai dan di pasobuy bana hatani Tuhani marihita si Petrus so diulay bana alai saat dibegay bana sunggul-sunggul di Tuhani marihita si Petrus dipakai bana kesempatan ni paubahon na patut si paubahon na unang marisuang ibana mabigi hatani dia bata jauh-jauh mau tuhita hamuak kadamang do dainak molo tabigi hatani Tuhani paingoton hita menungguli hita nang pakyotay laho patureho derita paubaho derita unang magopo hatani Tuhan na tabigi unang marisuang hatani Tuhani na tabigi di sada Petrus didok sadarion di nabinege muna hatani debata unang ma patakang hamu rohamuna. Jadi ada korelasi yang dekat antara mendengarkan firman dengan bertobat pada saat yang tepat sehingga firman itu bekerja di dalam kehidupannya. Nuaing pe mulut tabigi hatan itu hataon ikut tonggorak mengulai nian di hitaganup asa unang marisuang harorota merminggu unang marisuang harorota tumangihon hatani debata alai gabe marpakorhon situtumai dina dipakulingi debata hita di tonga-tonga ni ngoluta. Selama manang dihamu nama buan anak terdidi ate tunga palaf sumurung ko hamu sahalion holan hamu terdidi itu luar biasa. Tapi tadi kalau si Simon sudah percaya sudah dibaptis tapi kehidupan lamanya masih dipelihara ala yang gua hamu dak sungoni non. Kalau sudah percaya anaknya dibaptiskan keluarganya juga senantiasa hidup secara baru bersama-sama dengan firman Tuhan. Saya desen hapataranna berengom mamang terus merminggu nonate tujuh apalagi do tupungan manusia mangon bah itu luar biasa diberkati oleh Tuhan.